Urodziłem się w 1937 roku w Warszawie, na Pradze, na ulicy Szwedzkiej numer 7, gdzie mój ojciec i moja mama mieli, ojciec miał taki mały warsztat szewski w suterynie i mama była gospodynią domową. Mieszkaliśmy w sumie blisko z rodziną mamy, a więc dziadków od strony rodziców mojej mamy znałem stosunkowo dobrze, bo potem żeśmy jeszcze przebywali razem po ucieczce do Rosji, o której zaraz powiem. Ale jeżeli chodzi o rodziców mojego ojca, moich dziadków, tych nie znałem, oni zostali w Warce i nie uciekli pojechali z nami do Rosji w 1939 roku i w związku z tym zginęli. No, my nie wiemy nic na ten temat, w jaki sposób oni zginęli. Ja wiem tylko, że mój dziadek, z opowieści ojca, miał dziwny zawód, handlował sadami. Polegało to na tym, że byli tacy kupcy żydowscy, którzy skupowali sady na pieńku, to znaczy bez jakiegokolwiek rozeznania, czy będzie jakiś urodzaj, czy nie. I jak się udawało, to żyli nieźle, jak nie, no to klepali biedy. Mój ojciec był szewcem, nie luksusowym tak zwanym, tylko po prostu można go nazwać łaciarzem, ale był bardzo popularny. I na dobrą sprawę ja nie słyszałem od moich rodziców, mieszkaliśmy praktycznie wśród samym polskim środowisku, wśród polskich gospodyni, właściciele kamienicy byli Polacy i nie słyszałem nigdy, żeby były jakiekolwiek problemy, wyskoki antysemickie. Oczywiście w tym środowisku, gdzieśmy mieszkali, ale tam dalej to bywały i to mocne. W 1939 roku mój ojciec, wiedząc mniej więcej, co się szykuje, bo on był zawsze lewicowych przekonań, nie był członkiem partii komunistycznej, ani nawet bundu żydowskiego, żydowskiej socjalistycznej partii, ale miał bardzo wyraźne przekonania lewicowe, zresztą bardzo wielu ówczesnych rzemieślników, krawców i szewców żydowskich. I no, wiedział, bardzo dobrze był poinformowany, czytał gazety, co się działo w Niemczech i nie czekał już na przyjście Niemców. Jak tylko wybuchła wojna, to wziął rodzinę, zawiózł nas wszystkich, przejechaliśmy się do Białegostoku. To była normalna droga ucieczki Żydów z Polski, jeszcze możliwa z Warszawy, zanim Niemcy zajęli Warszawę. I no, początkowo byliśmy, o ile pamiętam, znaczy ja tych rzeczy nie tak dokładnie nie mogę, w ogóle prawie nie pamiętam, miałem wtedy 2,5 lata, 3 lata potem, jak żeśmy uciekali i byliśmy początkowo w Białymstoku, potem w Orszy, cała rodzina, dziadek umarł w Orszy, znaczy ojciec mamy, no i zaczęła być, tam żeśmy na Białorusi, moi rodzice opowiadali, że na dobrą sprawę przyjmowano nas bardzo serdecznie, stosunkowo. Tam była bieda, ale jakoś się dzielili i w sumie nie odczuli żadnych większych problemów, większych niż ta ludność sama miała problemy. No i jak wybuchła wojna niemiecko-rosyjska, to oczywiście zaczęło być niebezpiecznie i szybko zaczęło być niebezpiecznie i nas Rosjanie przetransportowali dalej, początkowo na Ural. Ja powiedziałbym, że to nie była zsyłka, kompletnie to nie można nazwać, to było po prostu dobrowolne przetasowanie geograficzne, żeby uciekać przed Niemcami. I
pamiętam tylko już, to już zaczynam pamiętać, że pierwsza nasza stacja taka pobytowa była Magnitogorsk na Uralu, a potem dalej. Ojca już ze sobą żeśmy nie mieli, bo w sumie zabrali go od razu do Czerwonej Armii. I myśmy z całą rodziną, a więc prawie wszystko kobiety, same ciocie, babcia i moja mama, wylądowali w sumie niedaleko od Omska, 30 km od Omska, na tak zwanym dziwnym, na dobrą sprawę tego nawet Rosjanie nie wiedzą, jak ja opowiadałem często już w dzisiejszych czasach. To było tak zwane podsobne chazяйstwo, to znaczy podręczne gospodarstwo. To nie był ani kołchoz, ani sowchoz, bo tam ludzie klepali biedę i głodowali, ale to były gospodarstwa, które w sumie Stalin zarządził tam, gdzie robotnicy produkowali broń, samoloty i tak dalej, w Omsku, za Uralem, w ogóle tam, gdzie Niemcy nie mogli dosięgnąć, to fabryki mieli swoje działki, jakieś fabryki, które produkowały broń, czołgi, samoloty w Omsku, to miały swoje działki i na tych działkach rosło wszystko, kartofle, cebula, marchewki, wszystko. I to wszystko szło dla tych pracowników fabryk, a na tych działkach pracowali tacy właśnie moja mama, ciotki i tak dalej. I my jako dzieci żeśmy też kradli wszystko, co jest możliwe z tych działek, czyli w związku z tym na dobrą sprawę, jak im rodzice opowiadali, jak ja już zaczynam pamiętać, to myśmy nie głodowali, a tajga ma dużo drzewa i mieszkaliśmy w zemlankach. To są takie domki wkopane w ziemię i drzewa było pod opałem dosyć, znaczy opało było dosyć dużo możliwości. Ja chodziłem z babcią, rąbałem drzewa, babcia nie pozwalała, bo byłem jeszcze mały, ledwo siekierę trzymałem w ręku, ale w każdym razie pomagałem i pamiętam dokładnie, jak żeśmy te kawałki drzewa i gałęzi przynosili, do tego rąbaliśmy. No, zimy były ostre, ale o ile ja sobie przypominam i też opisałem to w różnych moich wspomnieniach, to klimat był bardzo znośny, bo były wprawdzie krótkie lata, ale bardzo gorące, bardzo często tropikalne i rosło bardzo wiele rzeczy jadalnych. Lasy były w sumie dostępne i się szło do lasu, zbierało się grzyby. Idylla to nie była, ale można było przeżyć i myśmy tak to przeżyli. Ja pamiętam, że potem zaczęło się, to jest ciekawostka, oni mieli kilku takich uczonych, Rosjanie. Jeden z nich był poważnych rozmiarów, uczony Miczuryn, i oni zaczęli plantować tam w ogóle drzewa, które tam nigdy nie rosły na Syberii. Ściągnęli tabuny koni mongolskich, a więc zaczęło się to w sumie aklimatyzować tam i zaczęło się to wszystko być ludzkie. I drzewa zaczęły kwitnąć, jabłka też w sumie można było. I jak myśmy wyjeżdżali stamtąd, to pamiętam, że nas żegnała, to była taka wioska, dosyć duża wioska, bo dużo pracowników było na tych polach. I mówili do nas, po co my tam jedziemy do Polski, tam jeszcze wojna, zniszczenia, w ogóle 46 rok i to nie ma sensu, zostańcie tu z nami. Przecież dobrze jest, widzicie, jabłka kwitną tu, kartofle macie, wszystko jest. No i dali nam worki kartofli, cebuli na drogę i żeśmy mimo wszystko zdecydowali się, moja mama i babcia, ciotki zdecydowały się wracać do Polski, no bo tęsknota za krajem była dosyć duża, za Warszawą. No i
pamiętam, że o ojcu żeśmy nic nie wiedzieli, co się z nim działo. Dopiero jak żeśmy się spotkali w drodze powrotnej, bo tam chodziło o to, że wszyscy jechali w tak zwanych, to eszalony były, to jechało się w sumie w towarowych wagonach, ale dobrze urządzonych, ciepło urządzonych, z możliwością gotowania. Tam były całkiem to znośne warunki, o ile mi rodzice opowiadali. Ja już tak za bardzo nie pamiętam, byłem chłopakiem, mnie tam było wszystko jedno. I w sumie to żeśmy się spotkali w drodze na którejś ze stacji, bo to wyglądało w ten sposób, że krzyżowały się te pociągi już na granicy, przy granicy i na perony wychodzili ludzie, którzy mieli dobry głos i krzyczeli, podawali do wiadomości, że w tym pociągu znajduje się tyle ludzi o takich nazwiskach, a w tym i w ten sposób nagle moja mama i ojciec się dowiedzieli, że są w różnych pociągach. Okazało się, no żeśmy się spotkali, no, też żeśmy się zjednoczyli, na całe szczęście. I mój ojciec, okazało się, miał bardzo ciekawą historię, która jest częścią też mojej biografii, dlatego że opowiadał, początkowo był wcielony do wojska. Karabinu w życiu nie trzymał. Dzień tam była przeszkolenia, jeśli to tak na zasadzie mięsa armatniego. Ale w pewnym momencie Stalin po wyjściu generała Andersa z wojskiem zaczął podejrzewać, że z tymi Polakami i z tymi polskimi Żydami i tak dalej, w wojsku to niepewna sprawa. Oni są wszyscy albo szpiedzy, albo przekupieni, albo nie można na nich liczyć. W związku z tym przesunęli tych ludzi do brygad pracy. I mój ojciec był w takiej brygadzie pracy w kopalni. I miał w pewnym momencie, opowiada, że zachorował, miał 39 gorączki stopni i nie wyszedł do pracy. A w Rosji to się nazywa pragul, to znaczy po prostu, że się nie chciało pracować, że się udawało chorego. Tam nie sprawdzali lekarze, nic. I przyszedł prokurator do jego celi, powiedział, tam gdzie go wsadzili właśnie, powiedział mu, że dostał on 5 lat lagru. I nic więcej, żadnego tam przewodu nie było sądowego. I został umieszczony w łagrze, ale to ciekawostka jest, dlatego że był to łagier tak zwany nie łagier śmierci, to było tak pracowało się tam i to było dosyć ciekawe, bo siedział on z rodziną Bucharyna. Sam Bucharyn został rozstrzelany przez Stalina, ale rodzina jego tam była i mój ojciec jako jedyny szewc w całym tym obozie zaczął robić buty z niczego, praktycznie z różnych materiałów i zaczął robić buty również dla tych oficerów i tamtych żołnierzy. I jemu się świetnie powodziło tam. Jak on przyjechał, żeśmy się spotkali, to on wyglądał jakby przyjechał z sanatorium, to znaczy w ogóle miał wszystko, jeszcze to utrzymywał przy życiu dookoła. Także ten zawód szewski, konkretny zawód mu się bardzo przydał. To, że on był zawodem szewskim, to się odbiło potem na moim życiu, ale to już jest tak zwana inna sprawa, kiedy zacząłem pracować w teatrze. I moim pierwszym takim wielkim przedstawieniem, który został, przebiciem w Polsce, były właśnie Szewcy Witkacego, który właśnie miałem troszeczkę pamięci opowiadania i pracę, widziałem jak pracował i tak dalej w warsztacie. No i żeśmy wylądowali na ziemiach odzyskanych, w Żarach koło Żagania. Ja pamiętam, że wtedy można było, już wtedy chodziłem, już pamiętam, bo miałem 7-8 lat, to pamiętam, że te pociągi jechały zatrzymywały się na różnych stacjach i ziemiach zachodnich, no i można było w sumie wybierać sobie,
czy się chciało zostać. Pamiętam, że żeśmy przejeżdżali przez Duszniki Zdrój, tam w różnych miastach można było wybierać. I to było jeszcze świeże, po niemieckie, jeszcze były pierzyny, jeszcze była porcelana na stole, wszystko było, bo Niemcy pouciekali. Ale większość Żydów, która w sumie zdecydowana była już nie na zasadzie powrotu do Polski, tylko bardzo wielu traktowało to jako punkt przesiadki w drodze do Izraela. Było w sumie próbowali się wszyscy trzymać kupy, to znaczy próbowali się trzymać jakoś razem i do takich mniejszych pojedynczo nikt się nie decydował osiedlać nigdzie. I w sumie w pewnym momencie w Żarach spodobało się to większej ilości osób i osiedliło się bardzo wiele Żydów polskich w Żarach. To jest Zielonogórskie, niedaleko Żagania. No i tam w sumie zostaliśmy. Tam było bardzo bogate życie żydowskie, o ile pamiętam, bo był teatr, myśmy mieli szkoła żydowska. Ja osobiście chodziłem od drugiej klasy, bo pierwszą klasę skończyłem już w Rosji tuż przed wyjazdem. No i do drugiej klasy, od drugiej do piątej chodziłem do szkoły żydowskiej, gdzie się nauczyłem po żydowsku pisać i czytać. I potem już to mi zostało, bo babcia do mnie mówiła cały czas po żydowsku, także ja znam język żydowski, nawet tłumaczyłem książkę z żydowskiego. Potem już po piątej klasie nie było już uczniów więcej, bo wyjeżdżali też do Izraela, do Australii. No i myśmy przeszli ja poszedłem do szkoły podstawowej, do 7. klasy, z 5. do 7. od razu do polskiej szkoły podstawowej. No, potem było już gimnazjum. W gimnazjum zacząłem dorastać też, moja świadomość też w jakiś sposób się kształtowała. I byłem oczywiście bardzo zaangażowanym młodym pionierem, jakby powiedzieć, komunistycznym, jak większość z naszych, co przyjechała, dzieci, bo rodzice w sumie nie opowiadali o tych strasznych historiach, co się działy w Rosji, a my jako dzieci, no to znaliśmy język, mówiliśmy po rosyjsku, co nie było za bardzo popularne i zrozumiałe wśród naszych polskich kolegów. No i skończyłem gimnazjum, byłem zaangażowany politycznie w gimnazjum w Związku Młodzieży Polskiej, ale w ten sposób jakiś mi się udało, że nie zraziłem tych moich przyjaciół i do dzisiaj utrzymywałem cały czas kontakt prawie ze wszystkimi, którzy żyli z szkolnymi moimi przyjaciółmi w Polsce i do dzisiaj utrzymuję z resztą już chyba 2 czy 3 na zasadzie bardzo przyjacielskich stosunków. Także to jest kwestia tylko, w jaki sposób się postępowało w szkole, jeżeli się było zaangażowanym nawet politycznie. No i w 1956 roku mój ojciec był w dalszym ciągu szewstwem się zajmował i potem stał się kierownikiem sklepu w Żarach, był bardzo popularny, lubiany, też żeśmy nie mieli żadnych antysemickich tam w jakikolwiek sposób wybryków. I ja też nie miałem żadnych w szkole pod tym względem złych doświadczeń. Ale w 1956 roku, kiedy nastąpiła ta pierwsza fala październikowa rozliczeń, no myśmy w sumie jako młodzie przyjęli bardzo optymistycznie, z Gomułką i tak dalej, ale były tam pewne elementy, które zaniepokoiły bardzo żydowską społeczność, mianowicie kwestia, powiedziałbym drastycznie, pierwsza fala odrzydzania była. W świadomości takich ludzi jak ja, wtedy już kształtowanych polskich patriotów,
to było na zasadzie usprawiedliwione, bo usuwało się z pracy ludzi niedouczonych albo takich, którzy byli nie na tych stanowiskach, na których powinni byli być. Wywoziło się na taczkach tak zwanych. Ale to była taka sprawa, że nagle się okazało, że za dużo tych wywożonych było żydowskiego pochodzenia. I wtedy łącznie z tym, co 20 zjazd partii komunistycznej pokazał zbrodnię Stalina i tak dalej, mój ojciec się zdecydował, mimo że był członkiem partii, zdecydował się zaproponował nam wyjazd do Izraela w 1956 roku. I w sumie rodzina się zgodziła, ale ja się nie zgodziłem. Ja powiedziałem, że nie, moje miejsce jest w Polsce, ja w ogóle nie mam, mam świadomość pochodzenia żydowskiego bardzo wyraźną, ale nie chcę opuszczać Polski, zostaliśmy. No i to trwało, tak, potem zacząłem studia na uniwersytecie, skończyłem Wydział Filozoficzno-Historyczny Uniwersytetu Wrocławskiego i zacząłem pracować. Chcieli mnie zostawić, zaproponowano mi asystenturę na historii, ale ja zacząłem pracować już w kierunku kulturalno-teatralnym, artystycznym i związałem się z teatrem, który się nazywał Kalambur. Byłem jego kierownikiem artystycznym, reżyserem przez długie lata i tam miałem dosyć dużo sukcesów i w każdym razie otrzymałem również uprawnienia reżysera zawodowego w 1966 roku. Zacząłem pracować w Teatrze Polskim we Wrocławiu jako reżyser zawodowy, zarabiać nieźle na życie. I jednak marzec 1968 roku, wcześniejsze jeszcze wydarzenia, wojna izraelsko-arabska, wpłynęła na to, że zacząłem coraz bardziej sobie uświadamiać, kim ja w zasadzie jestem. I powstawało u mnie pytanie, które coraz boleśniej mnie dręczyło, co ja tu robię i zawsze to, co mnie interesowało w teatrze, a więc pewne elementy teatru, powiedzmy, politycznego, były zawsze coraz bardziej trochę dla mnie niebezpieczne do ruszania, bo zawsze można było powiedzieć tak, ale on to robi, bo on nie jest z naszych. To było uczucie może irracjonalne. W moim przypadku ja nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o teatr polski. Aktorzy i dyrekcja zachowali się niezwykle przyzwoicie. Ja miałem świetne warunki do pracy, robiłem to, co chciałem, proponowałem sztuki, reżyserowałem. Zacząłem też reżyserować w telewizji. Początkowo dosyć nieumiejętnie, ale jakoś to mi szło i jednak moja małżonka, z którą się związałem we Wrocławiu już od 1965 roku, skończyła studia, ostatnie lata studia w Warszawie i tam w 1967-1968 roku przeżyła bardzo wiele nieprzyjemnych. Ona ma typową, jest moim zdaniem piękną dziewczyną, jeszcze w dalszym ciągu jest bardzo atrakcyjna pani, ale z semickim wyglądem i miała bardzo dużo nieprzyjemnych historii w Warszawie. Oczywiście przyjaciółki i tak dalej, Polki były bardzo opiekuńcze i nie pozwalały jej robić krzywdy, ale mimo wszystko ona bardzo chciała wyjechać i razem żeśmy podjęli decyzję wyjazdu z Polski, ale dosyć późno, to znaczy nie w tej pierwszej fali 1969 roku, ale w 1970 roku. Bo ja w dalszym ciągu nie mogłem się zdecydować. Ona, młody prawnik, ja reżyser teatralny, szczególnie reżyser dramatu. Ja nigdy nie byłem reżyserem muzycznym, ani opery, ale dramatu, a więc słowa. To po prostu związane to jest przede wszystkim z językiem.
I dlatego było to wyjazd w niewiadome w ogóle, w niewiadome kompletnie. Co Państwa jeszcze interesuje, jeżeli chodzi o ten etap mego życia? No tutaj jest w zasadzie bardzo wiele rzeczy się wydarzyło, tak, w tej Pana opowieści. Ja chciałem zapytać jednak o te, czyli jak rozumiem, pierwsze Pana wspomnienia to są wspomnienia z Syberii, tak? Tak, pierwsze dziecinne wspomnienia, tak. Kiedy już zacząłem mieć 5-6 lat. Pamiętam, tak. No ale Syberia jest, ja to opisałem w jednej z moich książek. Wie pan, wspomnienia dzieciństwa są zawsze przyjemne, tym bardziej, że ja nie miałem takich elementarnie nieprzyjemnych, poza jedną sprawą, że tam straciłem oko w zabawie z moimi rówieśnikami, niechcąco, nikt nie chciał mi tego zrobić, tej krzywdy. I to było jedyne w sumie bardzo nieprzyjemne wrażenie, które pamiętam z okresu pobytu. Ale tak to ani moi rodzice, ani mama, ani ciotki, które były ze mną, ciocie, które były z nami, nie opowiadały nic nieprzyjemnego z tego czasu. To znaczy, no poza tym, że żyło się wśród ludzi, którzy byli, no nie, to przede wszystkim ciekawostką, na Syberii ludzie przeważnie byli wygnańcami albo potomkami wygnańców. I to był element bardzo rzadko oczywiście kryminalny, ale często bardzo inteligentny i bardzo ludzki, bo car wysyłał i potem Związek Radziecki wysyłał bardzo różnych ludzi tam w tamte strony. Także ja pamiętam i moi rodzice pamiętali te czasy bardzo, no, w każdym razie przyzwoicie, nie było żadnych zgrzytów. Nasz pobyt był całkiem inny niż pobyt polskich zesłańców, gdzie wiemy, że byli zesłańcami do łagrów, gdzie odpolszczano ziemie, które zajęli potem Rosjanie, polskie ziemie. Także to w sumie pamiętam dosyć, jako dziecko dosyć przyjemnie siedział. Wchodziło się na drzewa, kradło się jajka ptakom. No w ogóle różne były takie dziecinne zabawy, przygody. No. Czyli pan mówi, że emigrować po 56 roku pan nie chciał, tak? Nie chciałem. Nie. A pana babcia na przykład? Nie no, cała rodzina chciała. Tak. Ojciec, w sumie można powiedzieć, że moje ciocie były bardzo spolonizowane, wiesz. Mówiły bardzo dobrze po polsku, pisały. Do szkół do wielkich nie chodziły, ale w każdym razie były, na dobrą sprawę to ja nie wiem, jak różne ciocie by zareagowały, na to nie zwróciłem uwagi, ale babcia na pewno no ale babcia już w 56 roku umarła w sumie, także to było, ale ojciec chciał i zaproponował mi, ale ja nie chciałem. Już byłem świadomy, już praktycznie zacząłem chodzić na uniwersytet wtedy, w 56 roku, byłem na pierwszym roku historii, także nie widziałem. Miałem też opory w 68, 69. Te opory były z jednej strony oczywiście zawodowe, problem zawodu, ale z drugiej strony, to może dzisiaj to jest bardzo aktualne, to ja miałem pewne wątpliwości dotyczące stosunków w Izraelu między powiedzmy ludnością arabską a żydowską. To znaczy ja miałem pewną świadomość, że
zdobycie innych części ludzi odbywa się z krzywdą innych. Także ja to miałem bardzo, bardzo mocną świadomość tego i dlatego między innymi nie pojechaliśmy do Izraela. Moi rodzice mojej małżonki Beaty już w 1968 roku wyjechali i byli już w Danii. No i nasz kierunek wyjazdu też się kierował w tym, znaczy ewentualna decyzja wyjazdu byłaby też w kierunku Danii, ale to jest problem, który no, jest bardzo, bardzo drażliwy, to znaczy dlaczego się na przykład nie wyjechało do Izraela, dlaczego się nie pojechało budować ojczyznę żydowską. To jest bardzo, bardzo trudno na to odpowiedzieć. I ja w sumie nie żałuję, że podjęliśmy decyzję i moja małżonka, żeśmy podjęli decyzję zostania w Europie. A pana rodzina? To znaczy z mojej rodziny wujek, który jeden z nielicznych, który przeżył, to on się razem ze swoją żoną, która była Polka w sumie, katoliczka, pochodzenia katolickiego w każdym razie, to wyjechali do Izraela i on się tam też nie mógł dobrze zaadoptować. Nie mógł się dobrze zaadoptować. Jego dzieci niestety miały szybko, no, odeszły z tego świata, popełniając częściowo również samobójstwo. Moja kuzynka. Adaptacja w Izraelu nie była dla wszystkich taka ewidentnie sympatyczna w ogóle. Także, a rodzina, moja małżonka, znaczy Beata, ma bardzo rozgałęzioną rodzinę kuzynów, kuzynki w Izraelu. Ja nie mam tam szczególnie rodziny, tylko mam stosunkowo dużo przyjaciół. Utrzymujemy ścisły kontakt z Izraelem, ale w sumie to nie żałujemy, żeśmy podjęli decyzję zostania w Europie. Wprost przeciwnie, Dania jest bardzo sympatycznym krajem i bardzo dobrze urządzonym, zorganizowanym. No i tutaj mieliśmy nasze życie od 70 roku. W sumie tu upływa nasze życie i zawodowe, i prywatne, osobiste. I to jest inny rozdział, o którym można mówić, można rozmawiać. Ale nie wiem, czy interesuje Państwa również to, co jeszcze w dalszym ciągu poprzednio wydarzyło się w Polsce, czy tego, to ja nie wiem. To proszę zadać jakieś pytanie. Tak, oczywiście, że interesuje. Ja chciałem jednak, no właśnie, nawiązać do marca. Czy marzec w ogóle dla Pana był zaskoczeniem? Tak, zaskoczeniem. Ja Panu powiem, ja jestem historykiem z wykształcenia uniwersyteckiego. Ja dobrze znałem historię. Ja pisałem pracę magisterską o Wilhelmie Feldmanie, który był pochodzenia żydowskiego i jego problemy znajdowałem w sobie samym. To był bardzo znany pan w krakowskiej, w Galicji, na przełomie XIX-XX wieku, redaktor wielkich dzienników, gazet, bardzo znany, działacz również chyba socjalistycznej partii, PPS-u. Ja znałem dobrze historię Polski, znałem dobrze historię Żydów w Polsce, żeby mieć złudzenia do pewnych spraw. Tylko ja uważałem, że ten problem współżycia na dobre i złe dwóch społeczności miał różnorodne powody do takich czy innych wystąpień antysemickich, czy paraantysemickich, czy rasistowskich. I ja wiedziałem, że tutaj nie miałem złudzeń, tylko ja myślałem, że to się powoli
powoli się, że tak powiem, no, cywilizuje to wszystko i świadomość obywateli się, i Polaków, i środowiska katolickiego, no, że to nie będzie konflikt, który się może wybuchnąć na nowo. I okazało się, że przy manipulacji komunistycznych wtedy rządzących Polską, to się okazało bardzo łatwe, to się rozpętało normalnie, nie miejmy żadnych złudzeń, to nie był tylko polityczny antysemityzm, to był również antysemityzm oddolny, przekształcił się i to było bardzo niesympatyczne. W moim środowisku, jak powiedziałem, przedtem teatralnym, to się nie odbiło takim echem, tam czystki nie było, odrzydzania tak zwanego nie było akurat w środowisku teatralnym. Zresztą nie było bardzo wielu ludzi, którzy się tym w jakiś tam sposób afiszowali, że byli pochodzenia żydowskiego. Ale w każdym razie no, była to ewidentna sprawa naporu pewnych psychologicznych no, skrzywień, które wpływały na to, że paraliżowało mnie jako reżysera, jako pracownika teatralnego. I to nie miało charakteru konkretnych wystąpień przeciwko mnie, ale charakter po prostu psychologiczny, napięcia, które były w powietrzu i które były bardzo konkretne i w stosunku do mojej żony też. Także ja no, odczułem to bardzo. Ja powiedziałbym tak jak z literatury polskiej, no moje niebo stanęło w płomieniach i próbowałem to zgasić jedyną możliwą drogą, to znaczy wyjazdu z Polski. To wtedy. Czyli pan po prostu nie wyobrażał sobie jakby pracy twórczej w Polsce? Tak, bardzo mi było trudno wyobrazić sobie pracy twórczej, w którym w pewnym momencie nie wytknięto by mnie mojego pochodzenia. Ja się bałem tego bardzo i poza tym poczułem bardzo wyraźną solidarność z ogromną ilością ludzi, których znałem i którzy zostali zlikwidowani, to znaczy nie fizycznie, ale psychicznie i zawodowo i to po prostu no, mój element, ta tożsamość, którą cały czas byłem świadomy swego pochodzenia, nagle no, się spotęgowała. Świadomość, że jestem pochodzenia żydowskiego i dlatego po prostu żeśmy podjęli decyzję wyjazdu. Ale tutaj sprawy się okazały oczywiście nie bardzo proste, także to jest inny rozdział. Moja praca tutaj, problem zawodu mojej żony i tak dalej, to były dosyć duże problemy językowe. No ale nie wiem, czy teraz... Tak, wie pan, jakby tak. Bo ja tak sobie myślę, że to, o co ja bym chciał pana zapytać tak naprawdę, też o pracę zawodową, ale tak naprawdę taką trajektorię tożsamości żydowskiej, jak ona w pana przypadku przebiegała. Także myślę, że jakby na tle może jednak takie byśmy całościowo przeszli też do okresu duńskiego, jakby, żeby to połączyć może. Ale to znaczy chodzi o to, żeby tu ewentualnie połączyć z tym okresem emigracyjnym, tak? Też, no no tak, absolutnie. No, jest to problem oczywiście bardzo złożony, dlatego że ja zawsze się czułem w sumie polskim reżyserem. To znaczy moja żydowskość nie wpływała w żadnym wypadku na wybór ani mego zainteresowań, ani w teatrze, ani repertuaru, który proponowałem. Także tutaj też był element przystosowania się do... Ja trochę... Wie pan co, to jest taka sprawa, że tutaj traktowano nas... Oni nie znali pojęcia, jeżeli się przyjechało z Polski, to się było Polakiem. To znaczy nie znali pojęcia, że się jest Żydem polskim. Dopiero potem się jakoś to ukształtowało.
I na dobrą sprawę zaczęto mnie traktować tutaj jako polskiego reżysera emigracyjnego. I ja zacząłem szukać swoich możliwości zawodowych, nie podkreślając za bardzo mojego żydowskiego pochodzenia. Wprawdzie myśmy się tutaj zameldowali od razu do żydowskiej społeczności, jesteśmy członkami, ale na dobrą sprawę to żadnej aktywności w tym kierunku nie pokazywałem. Na dobrą sprawę w dalszym ciągu traktowano mnie jako polskiego reżysera i elementy pewnej, powiedziałbym, świadomości pochodzenia mego i oficjalnie zaangażowanie się w życie środowiska żydowskiego nastąpiło poprzez pewnego rodzaju wspólne przedsięwzięcia artystyczne czy projekty, albo spotkania, które miałem w żydowskim środowisku. No i oczywiście zainteresowanie tymże literaturą żydowską i właśnie to jest jeden z takich elementów ciekawostki, to, że pomyślałem sobie, jak przeczytałem na nowo taką sztukę typowo żydowską, napisane przez żydowskiego pisarza, dramaturga angielskiego Dybuk, że nie było tłumaczenia na duński. No ale moja znajomość na przykład języka duńskiego była dosyć słaba, więc musiałam, znaczy niewystarczająca, musiałam poprosić o pomoc rabina tutejszego i w sumie przetłumaczyłem i dałem komentarze na język duński tą żydowską sztukę. To było bardzo, i to z języka żydowskiego oryginalnego, a nie z hebrajskiego. I to był właśnie taki kontakt żywy z moją żydowskością, powiedziałbym. Odświeżyłem sobie bardzo dobrze znajomość czytania języka żydowskiego i takie, ale tak specjalnie to mam świadomość tylko przynależności do społeczeństwa tutejszego żydowskiego i jesteśmy członkami tak zwanej społeczności żydowskiej. Tutaj jest taki związek, ale specjalnie nie odczuwam na co dzień, poza zainteresowaniem powiedzmy losami Izraela, ale takie samo mam zainteresowanie losami Ukrainy, tak samo zainteresowanie losami Polski. To nie powiedziałbym, że to jest specjalność taka, jeżeli chodzi o Izrael. I w mojej pracy stricte artystycznej ja zrobiłem tutaj około 120 różnych przedstawień i reżyserowałem, byłem zapraszany do różnych krajów, reżyserowałem w Nowym Jorku, w Moskwie, Budapeszcie, w Szwecji kilkanaście razy. Nie odgrywało to dużego znaczenia moje pochodzenie, ani to nie ukazywało się w mojej pracy, w moim wyborze repertuaru i tak dalej. Wprost przeciwnie, raczej to było ukierowanie polsko-rosyjskie, bo ja w dalszym ciągu po rosyjsku zachowałem ten język pamięci, całkiem dobrze mówię i władam tym językiem. To proponowałem właśnie repertuar polski, proponowałem repertuar rosyjski i to uchodziło, albo moje własne adaptacje literatury duńskiej i to w sumie odbiło się dosyć dużym echem i w jakiś tam sposób ustawiło mnie w środowisku zawodowym, ale to nie było podkreślanie za każdym razem mojej tożsamości żydowskiej. To nie było, nie.
No oczywiście to nie jest tak, że nas interesuje tylko to, co jest żydowskie. Tak, tak. Żeby nie miał Pan takiego przeświadczenia, ale jeśli chodzi o Dybuka Anskiego, co dla Pana było jakby najważniejsze w zajęciu się, no mówimy o przekładzie, tak, na język duński. No ja panu powiem, sama świadomość, że dziwnie mi się wydawało, że to jest jedyny język europejski, który tłumaczenia są z całego świata, literatury światowej, ale tego akurat dramatu nikt nie przetłumaczył. To było w 1930 bodajże którymś 36 roku gościnne przedstawienie Habimy Dybuka. I oni oczywiście po hebrajsku, oni zdobyli jak wszędzie duży sukces, ale nikt tego nie rozumiał, bo to było przede wszystkim teatralne wydarzenie. No i ja tak sobie pomyślałem, dlaczego to nie przetłumaczyć, a przy tej okazji, przy tłumaczeniu Dybuka na duński, to powstawało coraz bardziej oczywiście zaczęła się kształtować pytanie bardziej ściślejszej tożsamości z żydostwem jako takim, to znaczy moim żydowskim pochodzeniem. I to samo, to było wydane jako książka i była się dosyć dużym echem. I to samo było potem, kiedy zobaczyłem, nagle się zorientowałem, że tłumaczenia na język polski były dosyć staroświeckie Dybuka, więc przetłumaczyłem na polski. Tak dalece, że to się spodobało, że też wydana została książka przez bardzo dobre wydawnictwo Scholar warszawskie. Ale w samej pracy teatralnej rzadko, ja praktycznie nie robiłem żadnych sztuk żydowskich. Moje były kontakty, miałem dobre kontakty, ale towarzyskie z Szurmiejem, Szymonem. Znałem też, ale już nie na zasadzie stopy towarzyskiej, Idę Kamińską, ale tam były nawet pewne rozmowy z możliwością reżyserii w Teatrze Żydowskim, ale to się nigdy nie odbyło konkretnie, bo ja w Polsce jako młody człowiek, to młody reżyser się zawsze, wszyscy młodzi reżyserzy uważają, że znajdują proch w teatrze i się czują awangardowymi. A to był dla mnie dosyć teatr staroświecki, chociaż świetny. Miałem bardzo dobre, znałem dobrze Rotbauma, Jakuba i chodziłem na jego przedstawienia w Teatrze Żydowskim. Znałem, jak powiedziałem, Idę Kamińską i Szurmieja, ale nigdy nie miałem ściślejszego związku z Teatrem Żydowskim. To znaczy, poza tym, że jako widz chodziłem prawie na wszystkie przedstawienia. Także to moja tożsamość, świadomość tożsamości żydowskiej nie odbijała się na moim wyborze repertuaru czy praktyce teatralnej, ani tym, co książka. Tak, jeżeli chodzi o książki, to tak, napisałem książkę, która była bardzo o tytule, który jest dosyć prowokacyjnym, to znaczy o nienawiści, o prześladowaniu i nienawiści do Żydów. I została wydana w Polsce też przez wydawnictwo Scholar warszawskie. No bo to w zasadzie jest takie pytanie, trochę powiem przewrotnie, no tak, o poszukiwaniu tożsamości, ale czy w ogóle ma sens mówić o poszukiwaniu tożsamości żydowskiej, to znaczy cały czas wyciągać to z całego jakby złożenia tożsamości, na które składa się wiele przecież rzeczy, tak? Która jest... Ja panu powiem, problem tożsamości żydowskiej jest złożonym problemem, dlatego że są, można powiedzieć, Żydzi przez duże Żyd i Żydzi przez małe Żyd. Ja należę do Żydów przez małe Żyd, a więc świadomość, że należę do narodu tego, znaczy, że jestem Żydem, ale ja nie jestem Żydem religijnym. I tu jest problem, że
niektórzy uważają, że rzeczywistą tożsamość żydowską można osiągnąć tylko jeżeli jest człowiekiem również religijnym, związanym z synagogą i związanym z pewnymi rytuałami żydowskimi. No, w jakiś tam sposób żyć według zasad religijnych, co jest bardzo złożonym problemem, jeżeli chodzi o religię żydowską. I ja znam dobrze w sumie religię, ale nie wierzę, jestem człowiekiem niewierzącym. I dlatego też te poszukiwania tożsamości, one w tym moim przypadku dotyczą Żyda, który można nazwać, jak się nazywa, Żydem kulturowym, to znaczy świadomość przynależności do pewnej tradycji kulturalnej, świadomość do przynależności do pewnej, powiedzmy, kultury, literatury, historii teatru, historii literatury żydowskiej, którą znam dobrze, pisarzy żydowskich, których czytałem w oryginale, ale powiedziałbym, że 100% świadomość tożsamości żydowskiej można osiągnąć tylko w Izraelu, moim zdaniem. To jest moje zdanie i to trudno powiedzieć, no chyba że się jest bardzo religijnym człowiekiem i się jest, powiedzmy, no, hasydem, to można żyć w różnych krajach i być w jakiś tam sposób w getcie izolowanym wyznawcą religii i być religijnym człowiekiem. Ale my nie jesteśmy religijni i w związku z tym ten problem tożsamości się troszeczkę rozmywa. Ja uważam, że to będzie problem żydostwa w ogóle, że poza Izraelem trudno sobie wyobrazić. Ja znam nawet część rodziny, którzy uważają się za Żydów, ale uważają się, nawet są bardzo mocno zaangażowani w żydostwo i są bardzo wielcy, dużymi patriotami Izraela, ale tak, ani nie znają hebrajskiego, ani nie znają żydowskiego, ani nie znają historii Żydów, ani nie znają literatury żydowskiej, ale mają świadomość, że są Żydami i są mocno, że tak powiem, zaangażowani aż do powiedzmy, no, do pewnego rodzaju są nietolerancyjni wobec innych. Tacy są mocno żydowscy. A jaka jest tożsamość żydowska? No bo tożsamość żydowska Żyda polskiego, takiego trochę jak pan, to znaczy tutaj tego trochę marcowego, mieszkającego w Danii, no zwykle nie jest religijna, prawda? Większość tych, która przyjechała tutaj z polskich Żydów, jest niereligijna, ale myśmy tutaj bardzo mocno uzupełnili luki fizyczne żydostwa, to znaczy po prostu Żydzi albo emigrowali, albo wymierali, albo się zdulczyli. Kompletnie. To jest bardzo wiele Żydów, którzy w ogóle nie to, że się wstydzą przyznać, ale w ogóle nie wiedzą, że są Żydami, albo w ogóle. I to samo zresztą w Polsce jest. Tego to ja, nie, to jest granica. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem pochodzenia żydowskiego. Ale nie jest to, powiedziałbym, w jakiś tam sposób ugruntowane. Moim zdaniem, że ten problem zaniknie z biegiem czasu, to znaczy po prostu no, wymrzemy i albo będzie to w Izraelu, albo nigdzie indziej. Tak mi się wydaje. To jest moje prywatne zdanie na ten temat, bo cóż z tego, że ktoś mówi, że jest Żydem, jeżeli nie ma nic wspólnego, ani religijny, ani nie zna historii Żydów, ani nie liczyć kulturowym, nie zna ani literatury, ani języka, ani żydowskiego, ani hebrajskiego. Tak to jest. No tak, tak to jest. No, ja chciałem zapytać o to przede wszystkim
Dlaczego pan w ogóle zajął się teatrem? Jak to się stało? No, Pan mówił, że pan historię to trudno studiował. odpowiedzieć, proszę pana, bo dlatego, że to jest kwestia no, losu. To znaczy, nagle się tak ułożyło, że ja miałem w jakiś tam sposób tendencję do sceny. Przedtem jako wykonawca, jako interpretator wierszy i tak dalej, to jeszcze w szkole średniej, w gimnazjum. Potem bardziej już związałem się z zespołami różnymi i tak powoli mnie to. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa, którą należy podkreślić, jeżeli chodzi o stosunki w Polsce wtedy, że to była jedyna możliwość, gdzie dozwalano pewną formę wolnych wypowiedzi, to był praktycznie teatr. I to przyciągało bardzo wiele bardzo zaawansowanej i zdolnej młodzieży. No, w Polsce tamtych czasów, ja mówię o latach 50., 60., kiedy powstawał również cały ruch teatrów studenckich, bardzo istotnych, bardzo ważnych w rozwoju nawet całej kultury polskiej tego okresu, bo to były oazy wolności, można powiedzieć, i również organizacja Zrzeszenie Studentów Polskich, która się tym opiekowała, była w sumie realnie samodzielną organizacją, niekierowaną niekierowaną codziennie w każdym razie przez partyjne organy. I myśmy próbowali robić bardzo ważne rzeczy w Polsce, co nie byłoby dozwolone na innych scenach, na zawodowych scenach, bo cenzura ingerowała. Dlatego też moje zainteresowanie teatralne potem miało już charakter wyraźnie konkretyzujący się, że zaczęło to być moim zawodem. Tak to właśnie jest. Czyli ten teatr Kalambury, tak? Tak, no to były moje początki, tak, a potem to już teatr polski, robiłem 3 sezony w Teatrze Polskim i tu już byłem, po prostu przyjechałem, to powoli zacząłem kontakty, już po pół roku w sumie jakichś językowych konsultacji i kursów językowych intensywnych, zacząłem pracować w Teatrze Duńskim. Zacząłem otrzymywać różne możliwości. Proponowałem, jednym z moich pierwszych tutaj przedstawień była Kartoteka Różewicza, no i co odbiła się bardzo dobrym echem i zacząłem po prostu wchodzić w życie teatralne i zacząłem być reżyserem duńskim, ale oczywiście byłem zaproszony, jak powiedziałem już na początku, zaznaczyłem, do Polski nie było prób zaproszenia mnie z powrotem. Ja byłem w 1987 roku w Polsce na kongresie witkacowskim, kiedy jeszcze był stary reżim, powiedziałbym, ale nie byłem zaproszony przez Polskę, tylko przez Międzynarodowy Instytut Teatralny. Kongres w Warszawie się odbył, witkacowski, i tam spotkałem moich starych przyjaciół i ludzi z teatru, z którymi się znałem, a bardzo wielu ludzi znałem w teatrze. I potem to już było raczej, były zaproszenia. Jak tylko zmieniła się sytuacja w Rosji, to do Moskwy mnie zaproszono, gdzie robiłem 2 sztuki. Byłem w Nowym Jorku, też zaproszony do Off-Broadway. I tak sobie jeździłem po świecie. I Węgry mnie zaprosili, Szwecja. W Szwecji reżyserowałem. To jest zawód dosyć ruchliwy, powiedziałbym. To trzeba jeździć i robić, i reżyserować. To jest trochę kosmopolityczna sprawa. Także to tyle. No ale to rozumiem,
stał się pan duńskim reżyserem, ale w tych krajach no, wystawiał pan w No językach. nie, no wystawiałem w tych językach, Oczywiście, tych krajów no, oczywiście, oczywiście, tak, ale to te kraje były zainteresowane bardziej moim polskim zapleczem niż duńskim. Polski teatr był wtedy, w tamtych czasach bardzo popularny i na przykład w Moskwie robiłem sztukę duńską i sztukę polską, a w Nowym Jorku proszono mnie o realizację Szewców. I zrobiłem to, całkiem przyzwoicie zostało przyjęte, ale to po angielsku, tak, a na Węgrzech po węgiersku, nie znając ani jednego słowa po węgiersku, nic nie rozumiejąc, miałem manuskrypty przetłumaczone na język angielski, niemiecki, z węgierskiego i musiałem przy pomocy aktorów kombinować i wyszło coś z tego. W każdym razie to jest ten rodzaj pracy, to brzmi absurdalnie, ale tak to jest. I to myśmy nie mieli tutaj za bardzo wiele czasu na życie prywatne z moją żoną. My nie mamy dzieci i całe nasze życie to jest po prostu praca w swoich zawodach i no i tyle. Ja miałbym konkretne, jakby były konkretne jakieś pytania, ale tak generalnie to wszystko jest, co mam do powiedzenia. A jakie są pana związki realne i emocjonalne teraz z Polską? Czy po transformacji, czy pan myśli Bardzo ścisłe, bardzo ścisłe, bardzo ścisłe. Ja mam w dalszym ciągu kuzynki, to są siostry cioteczne, dwie, jedna umarła. Mam rodzinne koligacje z rodziną Lubaszenków, bo Lubaszenko Edward, z którym jesteśmy bardzo mocno zaprzyjaźnieni, on był mężem mojej kuzynki, siostry ciotecznej Asi i Olaf bywał u nas tutaj, Lubaszenko, i mamy z nimi kontakt, jak jesteśmy w Warszawie. Mam stały kontakt z żyjącymi jeszcze aktorami mego teatru Kalambur. Z Teatrem Polskim mam we Wrocławiu kontakt. Teraz jedziemy w piątek znowu do Wrocławia z Beatą na spotkania różne. Mam ścisły kontakt z Polską. Powrotu fizycznego do Polski sobie nie wyobrażam, bo już tutaj zadomowieni jesteśmy bardzo dobrze. I poza tym to nie ma żadnego znaczenia. Wsiada się w tej chwili w pociąg albo w samolot i się jest. Ma się paszport europejski, to nie ma się znaczenia jakie. Ale miło mi dobrze się słyszy, że Polska ma coraz większe znaczenie międzynarodowe i to jest bardzo, bardzo, bardzo interesujący rozwój w tej chwili międzynarodowo, patrząc na człowiek się czuje dobrze z tym w każdym razie. Czy pan utracił polskie obywatelstwo wyjeżdżając? Tak. Wyjeżdżając musieliśmy się, no to była normalna procedura, musieliśmy się zrzeknąć obywatelstwa polskiego, co było dosyć nielegalne, to znaczy to według prawników. Potem proponowano, bardzo wielu z nas otrzymało obywatelstwo i mają podwójne, ale myśmy nie bardzo chcieli. Nie widzieliśmy potrzeby. Ja zabieram mój głos w Polsce i ci ludzie, którzy mnie znają, to słyszą albo czytają, a reszta to nie bardzo mnie nie obchodzi. Także to tyle tylko. Nie? A czy tutaj z tym środowiskiem właśnie emigrantów Marca, no byliśmy dzisiaj u pana Adama, czy pan jest blisko z nimi? Tak, wiesz, tam jestem członkiem, to jest taka organizacja, związek, który się nazywa dziwnie po angielsku Coordination Committee. I to jest organizacja, nas jest tam chyba około 250 osób. To właśnie wszystko tak zwana, to zawiązywano tą organizację, jak byliśmy młodzi. Przyjechaliśmy tu jako młodzi, albo młodzi ludzie, albo jeszcze bardzo młodzi.
Ja przyjechałem po studiach, już po pracy, już zawodowo, ale przyjechali jeszcze studenci i to wszystko się zawiązało w ten związek i to byłby związek młodzieżowy, ale teraz wszyscy mamy już powyżej, grubo powyżej 70 albo powyżej 80 i w dalszym ciągu jesteśmy mocno związani ze sobą. Jedni więcej, drudzy mniej, jedni często się spotykają, grają w sumie w gry towarzyskie i tak dalej, mnie to nie interesuje, ale spotykamy się i mamy poczucie ścisłego związku. Ale to też w większości są ludzie tak zwani Żydzi kulturowi, to nie są Żydzi religijni. Także to tyle. Tak. Jak się patrzy na taką historię, tutaj nam Pan, co jest oczywiste, Adam mówił, że była rocznica, tak, było jakby uroczystość 55-lecia, no nie wiem jak to nazwać, wytworzenia się tej społeczności. Czy jak się patrzy na te 50 lat, czy były jakieś szczególne momenty szczególnie ważne dla w ogóle, no właśnie dla tej tutaj społeczności polskich Żydów w Danii? Ja powiem, to się odbyło niedramatycznie wszystko. Bardzo powoli i bardzo konsekwentnie cała ta nasza emigracja weszła w życie zawodowe, kulturalne, polityczne może mniej tam, ale w każdym razie polityczne, to znaczy trzeba by było być rzymskim politykiem, ale w życie zawodowe i kulturalne weszliśmy bardzo mocno tutaj, odcisnęliśmy bardzo dużą, znaczy podkreślają to wszystkie duńskie źródła naukowe również, które analizują że jest to jedna z emigracji, która już w pierwszym pokoleniu się nie to, że zduńczyła czy tam zasymilizowała, ale weszła, w każdym razie się znalazła w społeczności duńskiej w swoje miejsce i Duńczycy sobie bardzo wysoko sobie cenią chyba nasz wkład w różne dziedziny naukowe, kulturalne, zawodowe, w różne dziedziny. To w pierwszym pokoleniu od razu, bo to przeważnie, jeżeli chodzi o emigrację, to jest to przeważnie drugie, trzecie pokolenie wchodzi, ale myśmy w pierwszym pokoleniu weszli. Także to było bardzo udana, nie można powiedzieć asymilacja w żadnym wypadku, ale integracja, to bym powiedział w ten sposób, tak. A czy Pan myśli o sobie jako emigrancie, czy nie? No tak, no bo ja nie mogę sobie wyobrazić, ja nie jestem obywatelem Polski w dalszym ciągu, także ja jestem, ale ja się też nie czuję Duńczykiem w żadnym wypadku, także to znowu jest ten problem rozdwojenia jaźni, tożsamości i tak dalej, i tak dalej. Jestem polskim Żydem, jestem Polakiem żydowskiego pochodzenia, jak kto woli, niech to czyta z prawa na lewo, z lewa na prawo, tam jest wszystko jedno. No, trudno to określić wyraźnie, jeżeli się nie jest samym w tej sytuacji, ale na dobrą sprawę to ja traktuję ludzi jako ludzi, a pochodzenie mnie bardzo, bardzo mało interesuje, to znaczy to już banalne powiedzenie, ludzie są ludźmi, są różni w każdej rasie, w każdym narodzie, także ja pod tym względem nie mam żadnych uprzedzeń, ani żadnych priorytetów i tak dalej, także to... Tak, no bo tu jakby pojawia się to pytanie, skąd się bierze ta potrzeba u ścisłego, tak, kontaktu, tak? Nie, no, że ścisłego, jakby to powiedzieć, skonkretyzowania, jeśli mówimy o tych kwestiach tożsamości, bo może to w ogóle nie jest potrzebne przecież, tak? Ale to jest, wie pan, to jest instynkt, to jest elementarny interes u człowieka, elementarna ciekawość, pochodzenie, genealogia i tak dalej, i tak dalej. Poza tym
jest to problem budowania wokół siebie pewnego rodzaju muru obrończego. To znaczy nikt nie może przyjść do mnie i powiedzieć: a ty sobie ukrywasz, z kogo ty pochodzisz, skąd ty pochodzisz. W Polsce pracowałem w teatrze, wszyscy wiedzieli, że są pochodzenia żydowskiego. Bardzo wielu z tych, którzy przyjechało tutaj, bo było bardzo rozczarowanych, nazwano Żydami, a oni nawet nie wiedzieli albo nie chcieli się przyznać, że byli Żydami. Ja się nigdy pod tym względem nie ukrywałem, ale uważałem się za Polaka pochodzenia żydowskiego. Teraz się uważam za Żyda pochodzenia polskiego. Mimo że w dalszym ciągu cały mój fundament to jest polski. No tak, bo pan też miał to doświadczenie tego Śląska, tak? Gdzie chodził pan do szkoły żydowskiej, tak? Tak, Dolnego Śląska. Dolnego Śląska, gdzie tak. no, osoby, które trafiały tu z Warszawy, prawda? No tak, no. Poza tym przez długi czas, poza tym moi rodzice ze sobą rozmawiali po żydowsku cały czas, póki żyli. Babcia do mnie mówiła tylko po żydowsku. Stąd ja znam, moja znajomość języka. Ojciec czytał gazety przede wszystkim żydowskie, Volksstimme w Polsce. Ja też podczytywałem tą gazetę od czasu do czasu. Czyli świadomość moja jest tego typu, że ja wiem, z kogo ja pochodzę i wiem jakie w związku z tym mam zobowiązania. To znaczy mam poczucie przynależności do pewnej grupy ludzi, która zwie się Żydami. Ale to nie ma żadnego praktycznie wpływu na moje codzienne życie. To takich jest wielu, to nie jest nic dziwnego, ja nie jestem wyjątkiem, jest setki tysięcy. A czy gdzieś, bo mówimy o języku żydowskim, mówimy o jidysz oczywiście, Tak, jidysz, tak. Czy, że tak powiem współcześnie, gdzieś pan ten język praktykuje, wykorzystuje? Ja, jeżeli chodzi o tak zwaną praktyczną stronę mówienia po żydowsku, to jest taka dziwna historyjka, która jest moim zdaniem interesująca, że w szkole średniej, w gimnazjum, myśmy mieli nauczycielkę, która była pochodzenia niemieckiego, nie wyjechała, została w Żarach i ona była wysoko wykwalifikowaną nauczycielką, pochodzenia niemieckiego w sumie, Niemka. I nam pozwolono w gimnazjum uczyć się języka niemieckiego. To znaczy po prostu niemiecki język był jednym z wielu języków w gimnazjum, któreśmy się uczyli. Znaczy polski, rosyjski, niemiecki. I w pewnym momencie, ja oczywiście byłem najlepszym uczniem w ogóle, wszystkich prymusem. Nie wiem, po co mi to było potrzebne, ale byłem. I w języku niemieckim byłem bardzo zaawansowanym, bo język niemiecki jest bliski żydowskiego. Żydowski jest po prostu rozwiniętym literacko żargonem języka niemieckiego. Może to jest zbyt drastycznie powiedziane, ale tak jest. Samodzielny język, ale wyrosły z Deutsch. To stara historia. I w pewnym momencie ta pani przyszła do mnie, powiedziała: Włodek, ja chciałem z tobą porozmawiać. Ja już byłem chyba w 10. klasie. I powiedziała mi: słuchaj, Włodek, ja mam pewne wątpliwości, czy chcę powiedzieć, ale jeżeli ty chcesz mówić po niemiecku, to musisz trochę zapomnieć żydowskiego. To znaczy, to są języki podobne, ale tak samo jak słowacki, powiedzmy, czy tam słoweński, czy czeski, czy z Polski, to żeby władać dobrze tymi dwoma językami, to trzeba się urodzić na granicy.
albo się włada czeskim, albo się włada polskim. Albo się włada rosyjskim, albo się włada polskim. I tutaj też jest ten problem, że w pewnym momencie ja wymieniłem niestety ten język na niemiecki. Ja całkiem dobrze piszę i mówię i czytam po niemiecku, ale bierną znajomość mam świetną. To znaczy ja czytam, rozumiem wszystko i nawet pisać potrafię po żydowsku, ale mówić to już jak pan ze mną mówił po żydowsku, to wątpię, czy pan potrafi, ale w każdym razie jakby pan mówił po jidysz, to by pan słyszał u mnie niemiecki język. To jest ten problem językowy. Tak, no bo znaczy dla mnie jest fascynujące, że Państwo są ostatnim pokoleniem, które zna jidysz w sposób taki jakby no, naturalnej socjalizacji absolutnie, tak? I ze względu Rodzinnie. No rodzinnie, ale tak. z drugiej strony szkoła też, Ta prawda? szkoła też, tak. I no to teraz no, można się uczyć jidysz, ale to już jest zupełnie z innego, że tak powiem, Trochę z innej sztuczny strony, twór. tak? To już jest na płaszczyźnie uniwersyteckiej, są judaistyczne, tak. mam kontakt z judaistyką wrocławską, też tam znam tu panie, które tam kierują tym, także, ale to moim zdaniem, zresztą studiowanie problemu żydowskiego to jest całkiem co innego niż zachowanie języka żydowskiego. Problem żydowski jest problem, powiedzmy, no, socjalnym. Jest to tak, jakby można było studiować różne inne narodowości, które może już zanikły, prawda? Różne szczepy, różne. Także to nie jest, ale jeżeli chodzi o problem języka, to moim zdaniem zaniknie, dlatego że no nie będzie bazy, nie będzie Znaczy jidysz przetrwał gdzieś tam właśnie w Izraelu w tych społecznościach ultra religijnych, hasyckich. No, Hasydzi. Ale cały paradoks polega na tym, że przecież oni, znaczy dla nas przynajmniej, tak. że oni literatury świeckiej nie czytają w ogóle, tak? Tak, właśnie o to chodzi. Tak. To paradoks polegał również na tym, że kiedy pierwsi pisarze zaczęli autentycznie pisać po żydowsku, ja mówię o Mendelem Sforym czy Szolem Aleichem, Perec, to dziwna była sprawa. Oni pisali przede wszystkim progresywnie, byli bardzo zaangażowani, często nawet socjalistycznie, ale czytać w sumie ich potrafili Hasydzi, bo oni mówili po żydowsku. Ta inteligencja często mówiła po hebrajsku. Także to był ten paradoks, że na rozwinięcie się literackiego języka były dwa źródła, które na dobrą sprawę były absolutnym przeciwieństwem politycznym i ideologicznym. To znaczy pisarze bardzo postępowi jidysz, ci, których wymieniłem, i bardzo zacofane środowisko czytające jidysz. A czy zacofane? No nie, no ja w mówię sensie zacofane w sensie bardzo konserwatywne, bardzo tradycyjne. Nie? Także to jest, paradoksy istnieją bardzo duże, jeżeli chodzi o historię Żydów w ogóle. Bardzo, bardzo wiele jest takich, które mógłbym wymieniać. Jedną z moich pierwszych książek, które wydałem, była próba właśnie przetłumaczenia, o którym mówiłem, tłumaczenia Dybuka z języka oryginalnego jidysz, w którym Ański napisał w oryginalnym języku jidysz Dybuka na język duński. I to, jak zaznaczyłem, odbyło się przy aktywnej pomocy głównego rabina kopenhaskiego. I myśmy z nim bardzo dobrze się znali i jemu to kompletnie nie przeszkadzało, że ja byłem tylko Żydem kulturowym. I ten przekład jest, również, towarzyszy mu bardzo wiele informacji z życia żydowskiego we wschodniej Europie, a więc na ziemiach polskich, ukraińskich, białoruskich,
I to jest bardzo ciekawy materiał, że uznali Duńczycy, którzy czytali tą książkę, bo przedstawienia tego nie było, tutaj powiedzieli, że dziwny to dramat, ale bardzo interesujący z punktu widzenia parapsychologicznego, bo to jest jakby oni to czytali jako egzorcyzmy i poza tym wszystko to, co ja tam wyjaśniam, to niby oni po raz pierwszy oni tam o tym słyszeli, co jest nieprawda, bo ja nic nowego nie wymyślam. Tutaj tylko wyjaśniam, co to są święta żydowskie, jakie są święta, jakie są przysmaki żydowskie, ile było książek napisanych, znaczy kto pisał książki, jacy byli znani poeci, jacy byli znani pisarze, jacy byli znani malarze, którzy trudno nazwać często żydowskimi, bo motywy czasem były różne. Były awangardyści francuscy pochodzenia żydowskiego, którzy w ogóle nic nie robili z żydowskiej historii, ale byli tacy jak Chagall, którzy są typowo żydowskimi malarzami. I to wszystko ja w tej książce opisałem i to bardzo spotkało się z zainteresowaniem. Tak. Ale szansy na wystawienie tego dramatu w Danii nie ma, dlatego że ten dramat wymaga ogromnej ilości nakładów technicznych i ogromnej ilości ludzi, aktorów i mało zainteresowania publiczności. Zainteresowanie publicznością tym jest tylko w Polsce, może być w Niemczech i może być w Izraelu. W Niemczech i w Polsce z powodów znanych, Polsce dlatego, że to było związane z polską kulturą i powstało na tych terenach, a w Niemczech ze względu na bliskość językową, no i ze względu na ich wyrzuty sumienia. To oni czasem właśnie grali ten żydowski repertuar, ale w Danii nie było przedstawienia, ile wiem też w Skandynawii nie było przedstawienia Dybuka. Ale to dało mi pewien rodzaj zainteresowania, które się rozwinęło w kierunku, że ja pomyślałem sobie, no dobrze, ale dlaczego ten dramat, który jest dosyć często był grywany w Polsce i tłumaczony, dlaczego w sumie jest traktowany jako dramat religijny. Napisał go Ański, który był socjalistą i Ański, Rapoport nazwisko, on napisał znany hymn Żydowskiej Partii Socjalistycznej Bundu Przysięga, Szwurn. Otoczka tego dramatu jest religijna, ale chodzi o całkiem co innego. Podczas te wszystkie inscenizacje, które były robione, które ja widziałem też i w żydowskim teatrze, i film Dybuk, stary żydowski, były jakby skoncentrowane na tak zwanej mistyce żydowskiej i skoncentrowane na religii. A według mnie chodzi o tym dramacie o co innego. Ja to podkreśliłem. W tłumaczeniu na polski i duński trzymałem się bardzo ściśle oryginału, ale poczyniłem pewne minimalne skróty wyraźnych sytuacji, które kompletnie są nie do zrozumienia dzisiaj. I to traktowano w Polsce, traktuje się jako przekład bardzo, że tak powiem, no, adekwatny, to znaczy bardzo bliski oryginałowi żydowskiemu. Nie było wielkich, w zasadzie nie recenzuje się książek, które w sumie tłumaczą dramaty. Dramaty się recenzuje dopiero jak są w teatrze. Także te książki nie miały takiego echa recenzenckiego i tak nie było pomyślane. Element połączenia losu Dybuka, a więc tego szukającego miejsca zamieszkania w innym człowieku ducha,
jest jakby symbolem również samego Ańskiego, który uważał to jako wieczną wędrówkę Żyda. I to właśnie tą książkę napisałem, przetłumaczywszy Dybuka, napisałem, że to jest moje w poszukiwaniu tożsamości, drogi i bezdroża. To znaczy czasem trafiałem na bezdroża, nie wiedziałem gdzie, co i jak wyląduje. I to jest ta książka, która w sumie moim zdaniem najbardziej mi chyba wyszła dobrze, jeżeli chodzi o znaczenie i to wszystko też jest. To jest takie kompedium, mała encyklopedia życia żydowskiego, ale powtarzam, bardzo, bardzo powierzchowna w stosunku do tych książek, które naukowcy piszą o tym. Ja nie mam takich ambicji, ale w każdym razie jest to książka, ale to, co mnie na przykład też bardzo interesowało, to wieczne pytanie, dlaczego akurat Żydzi są prześladowani, dlaczego Żydzi wszystkiemu są winni. I ja próbowałem na to pytanie odpowiedzieć w skromny sposób, jak mnie było stać, w książce o nienawiści i prześladowaniu Żydów. Monodramy. Moi przyjaciele w Polsce powiedzieli do mnie: słuchaj Włodek, czy nie lepiej by było zrobić tytuł odwrotnie, napisać monodramy, a podtytuł o nienawiści i prześladowaniu Żydów? Bo to wydawało im się nawet, moim przyjacielom, za bardzo prowokacyjne. I to jest też powód, dlatego ta książka nie odbiła się dużym echem, poza prywatnym. I tutaj w postaci monodramów z różnych etapów historii Żydów, począwszy zaczynam od skonstruowania protokołów męców Syjonu, w jaki sposób one powstały w Paryżu i inspirowane przez ochranę rosyjską. I to wszystko odbywa się na podstawie monodramu jednego aktora. Potem bardzo ważnym elementem jest ogromnie wtedy popularny i znany, który się odbył w historii całej, znaczy w Europie, proces przeciwko niby zabójstwu dzieci na Macę. W 1913 roku odbył się w Kijowie. I tutaj znalazłem dokument obrońcy Maklakowa, który w sumie nikt nie znał, który on wygłosił w obronie Żyda, którego chcieli skazać na śmierć w sumie za to, że... I to jest dokument sensacyjny. To jest, Maklakow był bratem ministra sprawiedliwości i policji carskiej Rosji, ale on był całkiem jego przeciwieństwem. Był super, bardzo postępowym, bardzo otwartym i w sumie obronił i nie wydano żadnego wyroku na to, mimo że cały aparat, całe wszystko było nastawione. I to jest jego monodram, jego przemówienie przerobiłem na monodram. I potem też w 1968 rok, w jaki sposób następowała ta kuźnia antysemickich na nowo żyjących przesądów politycznych, rasowych w Polsce. Rok 1968, Urząd Bezpieczeństwa, pewien znany generał i tak dalej, i tak dalej. Także to są tego typu mnie problemy bardzo interesowały. Oczywiście interesują w dalszym ciągu, ale powiedziałbym praktycznego znaczenia na moim życiu osobistym, takiego codziennego, to nie ma tego, bo my jesteśmy w środowisku, mieszkamy w środowisku duńskim,
To nie ma żadnego znaczenia, kto skąd pochodzi, kim kto jest. W ogóle nikt się nikogo o to nie pyta. A z ciekawości w towarzyskich rozmowach się o tym mówi, ale nic więcej. No właśnie, a co pan myśli o polskim antysemityzmie współcześnie? Się zmienił? O współczesnym antysemityzmie, no, on ma bardzo skomplikowany problem w związku z powstaniem Izraela, w związku z wszystkimi wojnami i tak dalej, i geograficznym rozprzestrzenieniem się populacji arabskiej i uciekinierów z Palestyny w Europie, to na nowo zaczął być bardzo aktualny problem. I cała ultralewica i ultraprawica się do tego dołącza i moim zdaniem idzie to wszystko w niedobrym kierunku. To zaczyna być bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o antysemityzm. Antysyjonizm. Antysyjonizm znamy też właśnie z 1968 roku, kiedy to nie jest nic nowego. W 1948 roku Stalin rozpoczął, jak mu się nie udało z Izraelem, bo Izrael nie poszedł w tym kierunku, jaki on by chciał. Związek Radziecki uznał jako jeden z pierwszych Izrael, uznanie państwa izraelskiego w 1948 roku. No to zaczął prawie kampanię antysemicką, czystkę. Kazał zabić Michaelsa, dyrektora Teatru Żydowskiego, intelektualistów żydowskich i tak dalej. I to była pod hasłem antysionizmu. To nic nowego nie jest. Antysjonizm stał się synonimem też antysemityzmu. Chociaż ja osobiście uważam, że nie wszyscy, co krytykują Izrael, są antysemitami. Są pewne elementy, które absolutnie godne są krytyki, również w czasie wojny i tak dalej. Ale tak to jest. To znaczy, to jest ten współczesny antysemityzm, jest bardzo też niebezpieczny, bo łączą się trzy elementy, trzy nurty w tym zagadnieniu, jak powtarzam. To jest ten antysemityzm Bliskiego Wschodu i antysemityzm mas, które uważają się, że cierpią z powodu zainstalowania tam Izraela, powstania Izraela. Antysemityzm ultralewicowy i antysemityzm ultraprawicowy. To może być ogromna siła, wszystko razem. Może być duża siła. I to jest niebezpieczne. Na całe szczęście w Danii nie jest to tak niebezpieczne jak gdzie indziej, bo w Danii jest stosunkowo niedużo imigrantów arabskich, palestyńskich. No w Polsce jeszcze mniej. W Polsce mniej. No ale w Polsce jest inna gleba. Dania, mimo wyraźnych też tendencji, czy w każdym razie jakichś takich strumieni antysemityzmu, które zawsze płynęły w tym kraju, jak wszędzie indziej, nigdy nie była krajem typowo antysemickim. To wprost przeciwnie, no, już nie mówiąc o tym banalnym, jak uratowali Żydów przewożących do Szwecji, ale ja mówię, że nie byli nigdy na dobrą sprawę, mimo pewnych politycznych tendencji antysemickich. Natomiast w Polsce przez układ historyczny, trzeba to dobrze znać, to nie to, że Polacy są tacy, jacy są Polacy, to są źli ludzie, tylko po prostu się ułożyły tak stosunki historyczne, że powstał ten problem wyraźnie antysemityzmu. W XVI wieku, XVII, XVI, czy jeszcze XV, Polska była super tolerancyjnym krajem, przejmowała Arianów, w ogóle nie było problemu, ale potem to się rozwinęło. To można gadać godzinami na ten temat. To dobrze znam ten problem. Marta, masz jakieś pytanie jeszcze? Nie wiem, czy rozmawialiśmy o pracy Pana tutaj, to też bardzo... Proszę? Może zapytalibyśmy jeszcze o właśnie powroty do Polski, kiedy Pan wraca, jakie ona teraz sprawia wrażenie? Moje powroty do Polski są przeważnie towarzyskie, chociaż
muszę powiedzieć, w związku z tym, że wydałem kilka książek w Polsce, bo jednak język polski jest w dalszym ciągu moim językiem głównym i polskie problemy mnie bardzo interesują. Ja rozpoczynam wiadomości zawsze od duńskich i w drugim rzędzie są oczywiście to Izrael, co się dzieje, ale mam gazetę wyborczą w internecie i w telefonie i się bardzo interesuję i się orientuję dosyć dobrze i wracam do Polski często i z chęcią. Moja żona mniej, bo ma bardzo nieprzyjemne wspomnienia, ale ma bardzo najbliższe przyjaciółki, to są też w Polsce jej pozostały. Także ja miałem kilka powrotów, przede wszystkim bardzo sympatyczne prezentacje książek, na które przychodziło, że tak powiem, bardzo wiele ludzi. We Wrocławiu, w Instytucie Grotowskiego było zawsze przepełnienie na moich spotkaniach. Częściowo zainteresowania szły w kierunku książek, a częściowo pamiętano mnie i moją pracę jeszcze. To charakterystyczne jest dla Polski, że pamięć jest długa, to znaczy pamięta się, co jest oczywiście pozytywne. I byłem zaproszony na dwie tak zwane inscenizacje. Mamy tak zwane, bo starczyło mnie siły i tylko zgodziłem się na propozycję inscenizacji czytanych, bo to wymaga mniej czasu, można lepszych aktorów znaleźć do tego, bo mają czas na to, nie muszą się uczyć ról. I takich dwie inscenizacje miałem w Warszawie. Jedną mnie bardzo interesował tutaj taki filozof, który się nazywa Søren Kierkegaard. Jego nazywają chrześcijańskim filozofem, ale ojcem egzystencjalizmu w sumie. Nie można sobie wyobrazić egzystencjalizmu francuskiego, Sartra czy Camus i innych egzystencjalistów bez znajomości samego Sørena Kierkegaarda. On jest bardzo kontrowersyjna postać. Ja też zrobiłem o nim program teatralny, taki kabaret filozoficzny, niezwykle popularny w Danii. Był czterokrotnie nas proszono z biegiem lat o odnawianie tego programu, bo to jest ich tak zwana świętość narodowa, ten filozof. No i postanowiono też pokazać ten program, znaczy ten kabaret filozoficzno-literacki w moim tłumaczeniu w Warszawie. I to się odbyło w Forcie Sokolskiego na Żoliborzu z dużym powodzeniem, trzykrotnie z aktorami z Teatru Narodowego. Trójkę aktorów miałem. No ale to było 10 dni prób i potem jakieś 3-4 przedstawienia. I takie rzeczy się w sumie nie odbijają echem w prasie, dlatego że prasa nie ma czasu na normalne przedstawienia, co dopiero czytane, bo nie ma w ogóle mowy. I potem było stulecie odnowienia stosunków dyplomatycznych, kiedy Dania uznała po wojnie, I wojnie światowej Polskę jako jedna z pierwszych uznała Dania. I były duże uroczystości. Pojechała nasza teraz para już królewska, a wtedy byli następcy tronu w Warszawie i zaprosił mnie Duński Instytut, bo to przeważnie wszystko odbywało się przez Duński Instytut Kultury, który jest w tej chwili zlikwidowany, znaczy zamknął się. I zaproszono mnie, żebym zrobił też taką inscenizację czytaną w Łazienkach, opartą o moje tłumaczenie sztuki bardzo znane duńskiego klasyka teatralnego Holberga. I ja to zrobiłem tam i to było 2 czy 3 przedstawienia w samych Łazienkach. Okres był niedobry, listopad, padał deszcz, zimno, ale było bardzo dużo ludzi przychodziło, trzeba przyznać. No, 3 przedstawienia to tam niedużo ludzi się mieściło, 100 osób za nas. W każdym razie to były te moje
powroty do Polski, na tak zwaną wyraźną inscenizację. To może się szykowało niedawno, ale to szło przez Jana Szurmieja w Teatrze Polskim. Jan Szurmiej, z którym miałem bardzo dobreśmy byli stosunki, bardzo miły człowiek i bardzo zdolny reżyser, nagle wziął i umarł. Tragicznie. Znaczy tragicznie. I to wszystko się rozpłynęło i w sumie już w tej chwili nie mam siły na przebywanie 3 miesięcy poza domem, 2,5 miesiąca. To już jest, ja już mam z tym mocnym krokiem maszeruję w kierunku 88 lat, także swoje wysłużyłem. Ja może tak na koniec jeszcze chciałam zapytać, Pan jako emigrant, za czym Pan z Polski najbardziej tęsknił? I czy to się Proszę? Za czym Pan najbardziej tęsknił? Albo tęsknił? W Polsce? Proszę Pani, za Mickiewiczem, Słowackim, Elizą Orzeszkową, Marią Konopnicką. Za pewien rodzaj mentalności Polaków mnie bardzo pasuje, imponuje. Pewne cechy mniej, ale za językiem. To jest, mówiąc, powiedzmy szczerze, to jest język polski jest w dalszym ciągu, mimo moich lat, mimo że ja używam go praktycznie tylko w kontekście z żoną, mówimy po polsku, i z najbliższymi przyjaciółmi tutaj, też żydowskiego pochodzenia z Polski. Ale w sumie ja nie jestem na co dzień w Polsce i nieraz to, co słyszę na ulicy w Polsce, albo to słyszę w telewizji, wydaje mi się trochę obce nieraz, prawda? Bo to zaczynają być pewne wulgaryzmy również, ale to zawsze starsze pokolenie ma ten stosunek do młodszego, że coś wulgaryzuje się, pauperyzuje się i tak dalej. To są historie znane już od Starego Egiptu, od faraonów. W każdym razie, ale wie Pani, ta tęsknota jest w tej chwili trochę mniej istotna ze względu na bliskość, możliwości kontaktów. Ja mam przyjaciela, bardzo znanego pana kiedyś w Polsce, polityka i profesora, tego Ryszarda Stemplowskiego, z którym godzinami mówimy przez WhatsApp. To tak jakbyśmy byli w jednym pokoju, i z innymi też, także to powiedziałbym, że ona była bardziej wyraźna w okresie tym ciemnym, bardziej, że tak powiem, starym, to tak, gdzie nie było takich możliwości kontaktów. Ale teraz, kto ma siły, może nas odwiedzać, my możemy odwiedzać cały czas do Wrocławia, Warszawy, Kraków. Moja żona uwielbia Kraków, tylko do Krakowa. My byliśmy 3 razy tam w sanatorium w Busku, pod Krakowem niedaleko, także mamy bardzo ścisły kontakt z Polską, bardzo ścisły. Powiedziałbym, ja mam o wiele ściślejszy niż z Izraelem, o wiele, w ogóle nie ma porównania. Moja żona ma więcej, bo ma bardzo dużo rozgałęzioną rodzinę w Izraelu. Kuzyn codziennie rozmawia prawie telefonicznie, a ja rozmawiam z Polską, także my się uzupełniamy jakoś. Ja mam też słabość, to trzeba przyznać, do Rosji. Ja tam wyrosłem tylko nie do tej Rosji politycznej, tylko do tej Rosji dziwnej, jakiejś dziwnej, tajemniczej. Ja tam rosłem jako chłopak i ja mam wrażenie, że też uratowało nam życie, żeśmy tam uciekli. I bardzo boleję nad tym, jak to się rozwija w Rosji w tej chwili. To jest po prostu straszne. Ale mam słabość, znam język i czytam po rosyjsku, też książki, literaturę. Ale przede wszystkim czuję związek z Polską. To jest główny. A tak naprawdę to się jest Żydem kosmopolitą, to znaczy tak jest, to jest nie można być patriotą
5 krajów. Można lubić te kraje, nie można być patriotą 5 krajów. Naraz to nie można, ale można czuć związek, przynależność. Przynależność mocna, językowa, kulturalna z Polską. Bardzo mocna. W dalszym ciągu moimi poetami są polscy poeci, a nie duńscy poeci. Mimo że dużo o nich pisałem, niektóre tłumaczyłem, ale w dalszym ciągu Polska jest... W dalszym ciągu zamawiam książki w Polsce, czytam wszystko, co Myśliwski napisał, wszystko, co Tokarczuk napisała, wszystko u nas jest w bibliotece. Wszystko jest, no. Także... Takie ładne filozoficzne. Także sądzę, że się to dobrze słyszy, nie?